And na your girl Precious na im dey here. If you call me Mama Africa, na so una dey call me. Anyone wey you call me, sha, I dey here. I go answer all the name dem. Well, today we wan look at one big name wey dem call. Dem say no be Nigerian word, but that name e come be like say na Nigeria na e don dey common pass so many other countries. Wetin be that word? Corruption, especially as e get to do with government. Wetin be corruption? And come talk am say corruption in government and how we fit even use comot am patapata for inside our government and our society patapata. That na the matter wey be say we wan talk about. And na im make me sef I bring ogbonge person wey be say if e come for government matter, e sabi am well well, e go school reach. E come come for economy, how the thing fit use affect economy, e know am. When e come to putting eye inside government and how dem dey use their work, hey, e carry first on that side. So e be all rounder. Na im make I say, no other person fit talk this matter if no be this our oga like this. Na make I go bring am for where e dey. I cross seven seas and rivers to bring this oga come here now. Make e be say e follow educate us well well for inside this matter. Im name na Oga Fatunke. You go fit call am Mr. Akin Fatunke. E dey here with us for inside the studio. Good afternoon, sir. Abi na welcome. Sorry, good morning, sir. Welcome. Good morning, o. You throway salute, come meet me. You never hear, you never see me for this version before. You don dey see me for sample. You dey see me for imitation. You no see me for this sample. You shock as my mouth dey sharp like this. I catch am like Nwabali catch penalty. Hey! Wey bring Nigeria that to finals. Silver. I catch am. You catch am. Thank you very much. You catch am like Nwabali. Thank you very much. Okay, okay. We hope say all our relationship go, God go catch our relationship like Nwabali. Yeah, na so. You go catch am. When enemy dey come from left, right, from right, from center, from back, from front. We go dey catch am or dey give them technical knockout. We dey go over the bar. Ew. Over the bar. Ew. Over the bar. You no go catch am. Na so Nigeria go be. Àmín lórúkọ Jésù. This one dey like prophecy. Àmín. All right, so Oga Fatunke, make we enter inside the matter gangan. Corruption. Some people don hear this talk, talk, tire, corruption, corruption. Wetin be corruption? Make we even know am. Make we break am down to our country people. Make dem understand this corruption wey we dey call im name. Say no be one man wey dey America be corruption, or no be my grandfather name be corruption. Wetin corruption be? Make people understand am. Wetin e truly be. Corruption, my people, no be say when somebody go steal thing wey no belong to am. Fela talk say when somebody go steal somebody wey belong to another person, and then you wan dey say you go dey hear, hear, catch am, catch am, thief, thief. E go beyond thief, thief. E go beyond rogue, rogue. E go beyond 419. E also mean say the way we dey relate to one another, wey I just look you kanta gidigba. I know say you say make me and you do something. Na so we take go do the thing. Okay. You come catch the profit wey dey there or the money wey dey there. And then I come look you say, shebi na me invite you. Abeg, comot, go sit down there. That one too na corruption. If you use magu magu collect something. Yeah. If you know our ogbonge president, wey dey one time, called Goodluck Ebele. Ebele Jonathan. He come inside television before. And tell am say corruption too much for Nigeria. Corruption too much for Nigeria. Then he come talk, he make one sentence. He say, as far as he dey concerned o, corruption no be stealing. Immediately he talk am for nearly 6 months after that. Everywhere scatter. Na him people don dey come, people go Oxford Dictionary, people go for this, come tell am say, ah, even sef, thievery even worse pass corruption. Corruption. It is corruption wey me, I be baba, I get wife. Okay. I get children. And then they talk say, ah, something go come happen o. Say they want somebody for Wazobia TV. Okay. I come use my power gidigba. Take my own child, put am for front. Hell! And put other people children. I no even take their application. This thing don dey happen for Nigerian courts this period o. Our courts dem don dey get am. E dey the ones wey happen for high court. E dey the ones wey be say their children don even go appeal court and then they be judicial officer. So all this one wey dey happen now na corruption. Na corruption. No wonder people come dey say, okay. Corruption. Kwara, kwara, kwara. My people wey dey for north go tell you say na real corruption. Hey. So na when you use your position collect something wey be say e for no get, if no be say e dey that position, that one sef follow for corruption. It's also corruption. My wife get BSc, MSc, LLM. E get all the degree. With HIV negative. E get HIV negative. Everything. E get all that. E get NTA join am. Palliative negative. Okay. E qualify. But because I dey there, because I dey there, I go make sure say I no dey the people wey go come take the side. One. Two. People wey go do the thing go no go say, "Ah, na oga pikin o, ah, na oga wife o." Because they fit wan turn small small. The thing I go do wey go make me be like a Caesar wife wey dey above board. Okay. He say, "I no go make my wife to get there, even though she qualify." She qualify. Oh. Even though she qualify. One thing I fit say be say, the book, Ogbonte book talk say, if I fit declare am, everybody o, she be my wife o, she get qualification o. Book say, make e allow am. Make e try. Okay. But the people wey go come do the interview for them, okay, no go be the people wey be wazobia. Okay, so they go be neutral people, with different people wey go test whether she truly qualify and whether she fit actually get that position by merit. That is by say e deserve am, no be because of say na because of your connection. E go for the aptitude. E pass am. E pass more than any other person. E pass am. But you know say this one don remind me of one person wey be say dem carry from inside this Nigeria go for one, na justice person wey get to do with judge matter. Dem carry am go for one obodo oyibo justice place, say, "Oya, come do something for us, go represent Nigeria." E go there, write exam. Oga, you know as e go now. E no pass am. I know. Na corruption be carry that person go there. No be say e no pass am. E go disgrace him. Olule. E olule, final, final. E disgrace Nigeria. And when e get there, you know say the American, they get one kind, "Oh, hello, how are you? Where you going?" And the man come dey do. Chai. So why we be no fit put our best foot forward, put person wey we know say truly, truly qualify forward? We come go carry person wey we know say e go olule. Corruption. Corruption. Na from my house e come. Na from my tribe e come. Na my village man. Na me and I dey worship the same God. Na the person wey me and am don do koro, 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 koro. If na man and woman, I say I wan go compensate am. That is the reason. The corruption. And that corruption go come take, e go come be like octopus. Yeah, e get plenty hand and leg. E go come dey behave like cancer. Dey chop, dey chop. And you know say cancer, like termite wey you talk. E dey chop o. Once e begin, e no dey fit end until e finish you. The person. Finish you, patapata. That na the thing wey we dey call corruption. When you see red and you say it's black, when you be interpreter and you be like Ichoku, and the oyibo man say things are bad o, and you say, "Oh, na everything is going fine, everything is going fine," na corruption. If you do everything If you talk say if they see bread, they say everything is going fine. I be wan point one people now, but that one no. Because you know say this obodo oyibo people wey they call World Bank and IMF. As Nigerians dey suffer like this, wey they say, "Ah, things hard for Nigerians," they dey suffer. But they talk say, "Hey, President Tinubu dey do very well." The IMF people, they say e dey do very well. Say because e comot subsidy, e unify the naira. In fact, make e even comot electricity subsidy remain. Because this na the things wey be say Jonathan, Yar'Adua, Obasanjo, and even Buhari no fit do. So say e dey do very well. That one, wetin go come call am? Because people dey cry one corner, say the policy dey kill people. Then another person dey another place wey you know dey suffer the suffer wey people wey dey the country dey suffer. E come dey talk say, "Oh, the policy good." Make I no use that one trouble you, but make we enter corruption in government. You wan put mouth for that matter? If you take, they say make you go clear grass. And you want to clear the grass. How many people you don see say, as you want to clear the grass, they come dey carry the grass like this? You go dey carry am come to inside. Na the thing wey go benefit am, wey go see, na you say you want to be foolish, abi? Na so That one be. Say, so e be like say shebi una wan mumu for Nigeria, your money dey mumu. Make dem dey squeeze you small, small, small. And if you no come get head, come back to your own obodo. Do things the way they go do am. They go say, "Shebi you be foolish." You call am corruption. They say am say, you no get eyes. And you know say person wey no get eyes, I wan see now. You no go see. But if you say, okay, look, person wey fit waka, but make dem come do paddy paddy. Na the place wey the person wey get leg carry am go. If he say, they say they go Kwara Namoda, carry am go Atlantic Ocean. Na him own be that. Na him own be that. Na him own be that. So make we face this corruption for inside government. You fit mention the things dem wey fit dey cause am, especially as e get to do with Nigerian society. E dey one thing wey you bin mention when I bin dey talk about person wey dem carry go judge for obodo oyibo. For you come mention something like religion, say na my person, na my town man, na my religion. So I don't know whether those ones dem follow, but if you help us name some things wey be the things wey dey really cause corruption for inside Nigeria, make we begin look am from there so that we go know whether e get as we go use fight those things. Because shebi na one person wey go school or ogbonge scholar for Greek, na him talk say the solution to problem na to realize say first of all, this na the problem. Ehen, so make we find the problem so that we go fit know how to begin solve am. So wetin be the things dem wey dey cause this corruption? So that we go begin know how to use solve am. Greed. Greed. Only you wan chop, gather everything, chop the whole people own together. No be only say you wan chop am. You wan chop am sotey you don dey belleful, you don get constipation. You wan go toilet, but you go see your eyes go see, dey do like this. I go get am. The one wey I go chop tomorrow, I go get am now. The one I go chop next tomorrow, I go get am now. My pikin dey for house, I go get am now. My pikin dey for obodo oyibo, I go carry everything wey belong to everybody, whether una die or no die. Na im dem dey call greed. Yoruba, oyibo, some oyibo dey call am gluttony, and e dey kill. That is one thing wey dey cause corruption, greed. The second one wey dey cause corruption is shamelessness. I don do am, e don go. I get one, na me get my money, na me get my pikin, na me born am, na me go kill am if I any like. Whether me I like, I go Grenada, go do party, no be my money. Hey, Oga. Na money I take. Oga just dey shake table. You don go far, far Grenada now. Twe, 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 twe. When tell you like am, and people go say, "Ah, ah, but we dey hungry." You no go feel for them at all. Because na me, I, and only me wey you go do. The third thing wey dey cause corruption be say, when they catch you, when the long arm of the law come catch you, you go look am say na money you go chop. Police, I go buy them, put them for my pocket. Judge, I go buy them, put them for my pocket. So they buy judge sef? I go buy judge. Even worst case scenario, no be I go go do 1 year or 2 years, I come back and come and take my loot. Na shamelessness dey cause that. Before, Precious, where we be dem come from? If they even talk say, "Ah, e be like say we be dey see you, e dey smell say something dey around you." You know wetin go do? No way. Now you go even decide say you go kill yourself. Ah, this one wey you talk like this now, shebi you go kill yourself rather than continue to be in this shame. Na Hungary, abi na Finland, abi na which president recently wey talk say she no dey do again? Hungary. Hungary. Kobe, yeah. Because of say dem say her hand get something to do with pikin wey dem abuse, wanting judgment. Na she comot hand. But I dey come back, oh, we wan go break. When we come back, I go ask you more questions. Make we know these things dem wey you don list now, wey be say na the major causes of corruption for inside Nigeria, for inside their roots. Wetin be the things we fit do to use pursue them comot for inside our country? In fact, uproot their root throw away. That na the next matter we go enter inside after the break. We dey come back. Welcome back. Na still on top of the Good Morning Naija Extra now we dey. Before we go on break, we been dey talk with Oga Akin Fatunke, and e dey follow us yarn about wetin concern corruption. E don help us break am down. We don coversate am well well. We don understand wetin corruption mean, and e don come give us examples of how e take be. But before we also go on break, we been dey handle the ones wey be the root of corruption. Go, go, go. Wetin be that thing wey dey cause corruption for inside the country? E don know all of them for us. So one, e say greed. E don talk shamelessness. E don talk the one wey e be say e wan do, you know, pass yourself. All those kind things e don talk am. But make we enter the next matter. That one na how we go fit use throw away all these things now wey be the root cause of corruption. E dey possible because you know wetin dem talk. They say, oyibo knack am for grammar say human need abi human want dey insatiable. Meaning say wetin human being dey find, e no dey finish. If dem give us one, we go find two. If dem give us two, we go find four. So our want no dey ever finish. So since the human want no dey finish, you think say we go fit comot greed for our society in to the level wey e be so go come fit comot corruption patapata? We have to start you. Yeah, e don go far. E don spoil. E don become cancer. E don become termite. Everybody don dey compromise for this kind matter. So the thing wey we for do, we go have to change our mindset. We have to change. Go back, decide say na so I go dey bring my pikin come. The one wey your pikin go go do bad thing for teacher, na you go come go school, go tell teacher say how you go come do that kind thing. The pikin go dey do like this. The pikin go dey do like this. The pikin go dey do like this. When I mean, na me go shout more on top the one wey the teacher shout. When we dey school, you go go do bad thing. You go try snake am say na good. Example wey I wan give na the one wey happen to Fela. Fela get name pass president in this country. Those days. Call Fela name, dem know am anywhere in the world. But call the president name, any African president name, dem go say na who dey talk. Na so e be. So Fela at that time come get pikin, one boy like that, in around 1973. Him name be Femi. He too don become superstar now. Okay, Femi Kuti. Femi Kuti. Oh, wow. Wey be Imade papa. He so talk say, look, he do something. No be say he steal o. Na something indiscipline. Na principal say, go and call your father. Ah, the whole school talk say, hey, everything go come down today. Fela come, true, true. The day wey Fela come, all of us, we line up to the gate because Fela dey come to our school. Na big deal. And na celebrity now. When Fela just come, like, hey, Baba Kuti, Fela do like this. Hey, principal come come out. He sure wear dress that day, abi? He wear dress. Okay. Wear dress. You know say no be say na only dross he wear come. Yeah. Principal that time, Dr. Adegbite, don die now. Fela, your son has broken some of the rules of the school. Fela look principal like this. All of us just dey wait. Say make Fela just say something like this. The whole school go be like say e go scatter. Fela say, principal, please, can we go inside your office? Can you believe am? They go inside office. He come come out. Fela come call Femi. Femi, na so you do? I say, Femi look am. All of us dey look am. Say, principal, abeg bring cane. Away. Femi wetin say papa come comot am for bail. When papa wan come support am. All of us, na our mouth be like graveyard, quiet, quiet. Say, we go fit believe this? Cane him. In front of In front of the whole. Im papa wey him think say na him go support am, na him come dey flog am for front of everybody. The thing wey I be talk be say, if we no start from creating discipline for school, you see, this lack of sense of shame, this lack of sense of greed wey I dey talk, na im be say if you do am from small level and then you carry one big baba, okay, I know one general for so, na so e go dey go. Sotey when you come reach one kind big place, you go see the thing wey belong to everybody, you go put am inside septic tank. So Femi papa Fela Kuti flog am for front of everybody. That mouth wey e be say e be dey make, wey e think say principal no go fit beat am, e clear that day. And I sure say that thing no go do am again next time. No be only say, ah, daddy, please, daddy, please. The principal was not then saying, abeg, Mr. Principal, I will not take it. I will never, no go fit forget that kind thing. If you see how Fela dey do, wey say Fela dey smoke, Fela dey do this, if you see how he dey do with him band, if you see the kind discipline, so we go have to be very disciplined. Na so na oyibo people dey talk am. From the grassroots down. If anything happen, what just happen now? Wey Betta Edu do something and say, ah, you for no do this kind thing. Ignorance no be excuse. Fire am. See, Instantly. I be man. Make I talk true to you. When I look that woman, that woman beautiful. Make we talk She true. Fine gan. But fine no go fit do this one. If you go carry money wey you for dey help people, you go fire. No be by fine face. And no be only that. Even the person wey fit score goal like Osimhen for AFCON, if him hand come dey there too, as we come hear say interior minister too, we no sure. That one na the interior minister own don die down all of a sudden. No compromise. So I don talk am say we start from show example. You see, as I dey tell this thing, if you show So as person wey be leader, make e start by showing example. Parent, leader, Oba, Kabiyesi, Everybody. Obi. Oga Fatunke, Oga Fatunke, Oga Fatunke, you dey break table wey we no get to. Because you know why? This example e hard well well. E just like the example wey be say teachers dey show us for class. Eh? They go show us the simple one finish. They go carry the hard one give us as assignment. You know that kind of thing. This example easy. Make person show by example. When e be say na the leaders dem gone, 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 na dem go first collect the bribe from politicians, use give the citizens, make dem use vote for them for power. No be dem dey do am. Na so we go. Na the community chief na him go collect say, ah, my people, make una gather for market square. This one bring so so money. Make una make sure say una vote this party. See wetin happen the other day for inside Ekiti State wey dem say dem kill so so king. Wey be say somebody come out dey narrate, come talk say this particular king na him dey here dey tell all of us say we must vote so so party during election. Which time wey traditional rulers dem don begin join their hand and leg and body together for inside politics and all that. So e dey easy. I no go deceive you. Make I tell you. Okay. E no easy. It cannot be easy. But we get choice wey we go make. Do we want corruption to kill us or want to kill corruption? If you say you want corruption to kill us, I know e no easy. But if you want corruption not to kill us, na so we go give am head boot o. Im go and get start from the top. But we been get president wey una talk say e dey incorruptible. Wey una beg us say make we vote for. And na that president na him dey talk this talk pass say if we no kill corruption, say corruption go kill us. You know the president wey I dey talk. When he enter power, we no still see, we even see more corruption for inside in government. More corruption. Na him be talk inside in government. E easy. Talk talk easy. Act na him we go dey look. So action dey loud pass to talk. If na country wey get sense of shame, you know I talk am. That president, you no go dey fit waka very very well. E go dey waka o, but you say inside, inside, he go dey look say, ah, na so life be. Shame suppose dey catch am. You will not see Tafa Balogun. The man don steal sotey small boy wey dey with am just steal something. Say, who are you to come steal this kind thing? Dem beg am. They no. Na so he come so do sotey. Na so he die. You no see Obasanjo and Atiku. Small thing. Buy lady for girlfriend. Buy this for boyfriend. Boyfriend. Until make dem look say, ah, ah, you no go fit come dance this kind kpalogo for public now. Dem fight themselves to stupor. Sotey we still dey part of the wahala wey we dey. The second thing wey we have to do, na oyibo dem call am say rule of law. We get rule o. If you go look Nigerian rule, e dey there o. But we no dey take eye look am. The way we dey appoint our judge, we dey appoint judges, we have to pay from my, we have to do quota system. The people like you, Precious, wey go fit talk, you no go wan go there. People wey no know how to do anything, na him we put there. Because of the kind country wey we get. And so dem go dey do turn by turn. And when they get there, na so na oyibo the people dey do, we are going to be ruled. and judged by idiots. That is the kind of problem we have. So we need a total orientation and mindset, mind change. Start from rule of law. Make sure the person wey we catch. Now, if you come catch judge wey suppose to be above board, in fact, your own punishment go be like 10, 12 times. E suppose worse pass the person wey be say na ordinary person punishment. When we do that kind of rule of law, and please, this one no be president, this one no be governor. Down the line, from parent to school. Why would they punish? So you feel say we suppose fit change the laws wey we get now wey dey exist, or make am stronger? Abi na to dey execute the ones wey we get, na im be the problem? The ones wey we get, na we go fit dey continue to execute. But because How go take execute? No be human being dey execute. Because the people No be human being dey execute. No be human being dey help hold the law together. Are dancing palongo. Na im I say, we take the law, dey break am into edicts, dey put am. Some people talk say, if dem catch you for corruption, make dem put your back for Bar Beach. Go kill you. You know say e work for China. You know say e work for China people. E dey work for Korea. People go say na because they be communist state, say we will not be, we be democratic state. E dey work. No go far. Biko, Biko, no go far. Something like that no happen for Ghana. Rawlings, e clear them. Now we go come and say, Precious, make we clear these people. Give them yellow card. Give them another card. Some of them, you even give them red card. They carry our money, carry and go. Whether we go look am, decide is say, this democracy wey no dey work for us, this corruption wey wan kill us, we catch you. Okay, so Oga Fatunke, as e dey now, this corruption, e be like say e don chop, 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 enter inside the root of the tree of Nigeria. That is, e dey inside the root. E don enter anywhere, everywhere. So the people dem now wey be say go even follow talk, say, oh, anybody wey dey corrupt, mo do am like this or do am like that. Dem sef, dem follow for people wey dey corrupt. So who be the people wey go come talk now, say, oh, make we make sure say we hold our law well and make the law work to punish people wey dey corrupt? Who go do am? When e be say the people wey dey in charge themselves, dem dey corrupt. How we go take do am? Who go bail, abi bail the cat? Who go put bell for the cat neck? When dem know say cat na, I no go gree. Na true you talk. We don try am from 1960. No be today e start o. Even before 1960, we don dey try am. When you dey try something, you dey get this result. You dey try the same thing, na so the result will be. Then you want to try the same thing, and you talk say you go get different results. Na im be say na you dey deceive yourself. Na Nigeria dey deceive himself. Make I tell you true, true. We be different people, we be different tongue, we be different religion, we be different culture. I know say the Oyibo don put us together since 1914. People talk say na just putting people of different characters together, and people dem dey talk say Nigeria is not negotiable. We don reach place where we go talk say Nigeria dey negotiable. If na this way wey you wan do your own thing, different from the way wey I wan do my own thing, make all of us go our different ways. Because if we no go fit agree, then we no go fit work together. Na im make Bible say, "Can two work together except they agree?" Because if me talk say me I see Precious, genuinely, we dey same class, and I think say Precious be the person wey go fit. If he go meet somebody talk like this, all of us, na Osimhen go score goal for us be that. I see am. I say because Precious no come from my side, I go look for somebody else wey come from my side, wey no go fit do am as Precious. Na so we all go dey match for the same spot. So make Precious go im own, make me go my own. With your town man. Make we do our own different things. Then we go fit come and say, okay, oh, maybe this area, na so we go do, na so we go do. I talk this thing because this place where I go school, na north of Nigeria o. Okay. Oh, wow. All this one wey you dey talk, wey you dey talk, corruption, corruption, corruption. They no see am as corruption o. Oh. Every Friday, one is a month, there's something wey we dey call FAAC allocation. Everybody comes on that day. Once we don carry am comot, kpam. We still dey talk say na we go dey do beer, na we go dey do mannequin, na we go dey do this, we go do that. All the money, they say, "No, no be your money o." We put am for center. Somebody go go carry am, do nothing. Even if you carry your beer, you go carry am go one particular bed. They go say, "Go fit." So, if we go different way, go dey do your thing your own way. I dey do my I dey come to that going different way because people wey don agitate before say make dem go different way. Some of them don proscribe them say dem be terrorists. But I dey come that one after the break. We go look at that matter. That na after this break. This conversation, e dey sweet me wella, but we go yarn am more after we come back from this break. Stay with us. Welcome back. Na still on top the Good Morning Naija Extra. Na you dey, and I see your girl Precious. I still dey here inside the house with Oga Akin Fatunke. We don dey talk about corruption matter, how the thing don chop enter everywhere. Oga don dey talk say na to do better law, better law. We go, in fact, to practice the law, to uphold the law wey we get, make sure say e work. Na im be one of the things we go do. Then they come talk say maybe if we don look am say we too dey different for our style, our character and everything, make we kukuma separate ourselves dem so that go work well. Oga, na that one I say I go ask you, Oga Fatunke. That separation own, you think say e go work? Especially considering say some people wey don advocate say, ah, e be like say this our style wey all of us dey together no work for us, so make we separate. So wetin make I dey talk this one na because of say we know say the amalgamation wey dem amalgamate Nigeria for 1914, people wey amalgamate the thing, history carry am say most of the people wey join hand for this amalgamation no be people wey from this present day Nigeria. I don't know whether you know that one, Oga. People wey follow say these people, these people, these people must be together as one country. Most of the people wey put that law, they no even from these countries dem. That is, they no join hand from this country. So, but now when people dey say they wan agitate, say they no dey do again, say make this country, these people go im own, these people go im own. Some of them na they don talk say dem be terrorists like IPOB. When our brother from Southwest here talk im own, dem tell am say Igboho talk im own. Dem tell am say, oh, e dey talk against government. Say e dey talk against, e dey talk bad thing. Make dem arrest am. Na wetin make e dey Benin Republic for how long? So how you think say e go fit work? Say these people wey dey government now go get the political will, if I go call am like that, to use make sure say it's either dem get am right by combating corruption squarely, or dem kukuma say, "Ngwa, make we negotiate, make we talk, discuss how we go fit separate our ways. Since we get different culture and different lifestyle, make we separate." Precious, Sir? Me, I get wetin you dey talk. You dey talk am sense, true, true. Na so e be. Amalgamation, they even talk say the people wey put signature, they no be who be. They no from this our country dem. They even talk Na so say history teach us. Amalgamation for be 100 years, we don pass 100 years. And na so we say na tipa tipa, tipa tikuku. We have to continue to this marriage of convenience. Everything dey go well as you talk am. Well, you wan talk, these terrorists, you are talking about IPOB. Adakaboro, he lose him life. Isaac Adakaboro. Eventually, yes. On all this agitation, we want to control resources wey dey our side. Niger Delta. We want to control the resources wey dey our side. Okay. Force, military, put am down. I hear you. IPOB, you don mention am. Middle Belt Forum, up or north between the Kanuri and the Kwa Hausa and the Fulani. Na so the thing dey get worse, worse. Because as e dey talk for that Hausa and Fulani now, most people wey be indigenous Hausa people today now, they almost no dey exist in leadership. They no dey for governors, they no dey for legislators, they no dey most traditional Hausa people o. Na the people, I be wan say na people wey conquer them, if my memory serve me right, wey be the Fulanis, na dem dey leadership positions now. Make I tell you, na English we dey talk all this one wey I give you. We don reach one crossroad now, wey eye don open for everybody. Hunger dey. Dem dey kill us like no man's business. We wan do politics. Say if you no come from one kind area, you no go, na we go decide who go be president, na we go decide who be governor. We don do am finish. They say they get plenty numbers. Some people say na dem get number pass others. When we want to do census now, you go count cattle and cats and the dog and our back e don dey wall now. And the only other place is to kick back. Ah, some of us go screw hole for the wall pass. We go break the wall pass. No, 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 no. We don screw the wall, true, true. Yeah, true, true. You are right. We screw the wall. When we say make we enter to japa through the wall, na Atlantic Ocean we see, we see. Wo, and the shark. And if we enter there, they go swallow us. The shark go swallow us. So whether you go like that, you die. Whether you stay where you are, you die. Whether you stay, so you kukuma fight back. We go, no get choice. If Yugoslavia fit do am, and they do am sotey all of them come together, no wahala. Let's do referendum. All these National Assembly people wey no go want to go our way, look, dem know, dem know. Many of them know say if dem come for marketplace, na so people go wan chop them. E don reach that one o. Ebi ń pa wá o, na so everybody dey talk now. For Niger, for Kano, e dey happen. Dem know, dem know. The president come shout not too long ago say, "Army, abeg, you no come." You no know say something dey happen. We don reach here. So this corruption wey we dey talk, wey dey with them, wey dey be number one enemy of corruption, all of them dey carry car dey buy, dey go build the house wey no get, dey go do Paris private visit, all the nonsense wey dey happen, and you and me dey cry. You see, before, e no be say we dey see am sotey terrorists go come carry our girls from school, carry our children, go kill them, kill them, and we tell you that we go come back. You no know say the thing don reach head. We no get choice again. We either decide to come together, discuss and live, or continue to live the way wey we dey and perish. Na so perish we dey see am. So we got two options. One, like you said, kill corruption. You don see somebody wey dey inside corruption, dem born am inside corruption, im grandfather be inside corruption, na corruption e dey chop all this way. You think say you go wan leave am easily? And military, whether na military, whether na civilian o, make we go our different way, go tackle our corruption in our own way for Southwest. You be Oba, we see you dey dance this kind kpalongo that we see in some places. Dem go come meet you and say, "Hey, Oba, your time is up. Your head inside calabash." And na so e go happen. All of us must now then go back say, if you no fit do something, you no go fit eat. You see this corruption wey we dey talk, so many things dey near am, like you talk, you know, e dey for root, tap root, e don go deep, deep, deep root. Some people don chop corruption, they don swallow am. You no go fit see am again. But when they talk, you go know say this one na corruption dey talk. We must scatter, we must scatter, we must scatter am. Sotey our children wey dem never born now, our children wey dem never born now, many of them go come say, "Ah, these our parents. Make I go pee. I go pee for their grave." Because they no do anything wey strong reach to use fight the corruption. They didn't do anything wey strong to fight this corruption. We no get future for them. Corruption. When you are coming to So you dey try talk say if we no take action now, our children go blame us in future, say we no do anything. No, no, no. Blame. Dem go curse us. Say, wherever, God, if you don't forgive them, send them back to this hell. When you dey come to this world, eh? Corruption. Because they fit swap you. They fit carry you, say you no be. Yes, sir. When you die, corruption. Corruption. They fit do. Na so the thing just be. We just need somebody wey like for, But you see us for Bible, for Bible, wey they call Daniel. Okay. Come. I'm not interested in second term. I'm interested in righting the wrongs. And he will do what You think say Nigeria go fit produce that person? He may lose his life, but he will not lose his name. But you see Nigeria, just to wrap up, you see Nigeria, or you see us getting the willpower to produce person wey go fit dey like that? Yeah, well. You think say we go fit produce person? We get those individuals. I no go ask you whether we get am, because I want to believe say we get am. Because if I get my way dey inside government, God know say I go do am, make dem kill me. But make at least save the rest of the generations. But you think say all of us and the powers that be go fit come together, agree, make dem put that kind person for power, knowing say the person go spoil things for them? I go answer your question like this. E no go dey easy. E no go dey possible. But the thing wey go make am possible, na we already dey see am. We dey see am now. No be say you wan do am. All the hardship dem. Oh. So this hardship fit push people so tey they go say, all die na die, make we die am at once. You know say we been get one minister during the NPN days wey say Nigerians are not poor, that we never dey go inside dustbin dey go chop. Chai. Umaru Dikko talk am. Abi e no talk am? Na people don dey go dustbin go chop. Dustbin ke? They leave dustbin, they go to the dump site. Hell. Go look for what they say, if I chop am, I go die. If I no chop am, I go die. Make I go there, go chop, I go die. You know say that one na the limit. So your answer now na yes. Say truly we fit get the willpower to bring that kind person come inside government. Oyibo people talk say circumstance don carry us go the place wey we have no choice but to make sure that we have to do it. And the Daniel will come to justice. The Daniel wey go do am will go and come to justice. Many of them, we dey see them now. We dey see them now. You know say when you dey drive, people dey knock your gate. When you dey do things, they say, "Ah, aroma of the soup wey you dey say, Mama Caro, how are you? This soup wey you dey cook, ah, ah, congratulations o. I no bring gun o, but this soup, me, I never chop anything. I go carry am in front of you. Whether you like, go to court. I go carry your put, I go carry." Okay. We don reach that kind level. Level now. We get am before, but we don reach that kind level now. By force or by fire. You don hear am, Precious? Say man dey say he be woman, woman say he be man in the same country. All right, thank you. Thank you so much, Oga Akin Fatunke, as you don follow us put mouth for this talk. So, wetin I take away from wetin you talk be say, e don reach level wey e be say we must make sure say we get that change wey we deserve. Yes. And we pray say make all of us join hand and body together to get ourselves that change wey we really deserve, because e don reach level wey e be like say we don reach the end of no return, or the road of no return for us. I appreciate you plenty, plenty as you follow me put mouth for talk. Thank you, Precious. Thank you as you get the patience to help me break am down to my people for Pidgin English. They understand you well, well. Thank you so much. So you forget about the big grammar and today. Follow me speak Pidgin English. I appreciate you well, well, sir. Thank you, Precious. No be grammar we go chop o. Na statistics we go chop, no be grammar we go chop. All right, my people, make I go close shop today, eh? Next time, I go waka enter inside your TV again to bring una other things wey dey shele for inside Nigeria. My name na Precious Enyi, and na Good Morning Naija Extra be this. Thank you.